belle vie. La belle vie. Bueno, chiquillos, buenas tardes, me presento, mi nombre es Byron, le voy a hacer la guía del turismo durante el viaje. Si tienen alguna consulta, alguna duda, si quieren saber algo, me preguntan nomás. Lo primero que va a pasar a ver a mi suerte. No, es un lobo de mar. El lobo marino, que es más grande, pesa hasta los 300 kilos. Se come 2 niños por vuelta. Que se portan mal, que no se come la comida, que no se caga con los papás. Bueno, y la hembra, que es más pequeña, pesa hasta los 150 kilos. Dura 12 meses la gestación y tiene una cría al año que se llama lobel. A diferencia del macho, que es totalmente infiel, tiene de 8 a 16 hembras diarias. Bueno, acá al lado izquierdo tenemos embarcaciones de diferentes colores, por ejemplo la blanco con naranjo, blanco con negro. ¿Alguien sabe cómo se llaman o para qué sirven? Remolcadores, exactamente. Estos son los que ingresan y sacan a los buques del puerto. Si imagínense que un camión tiene 700 caballos de fuerza, uno de estos tiene 2 motores de 3000 caballos. 6000 en total, y 3 de estos mueven un barco de 400 metros cuando se ve el contenedor a bordo. Estas embarcaciones se llaman remolcadores y son los encargados de entrar y sacar a los buques, ¿ya? Estos cobran $1.800 por maniobra.